Wes a, se kena, zametû Rind îme, rehet îme, zametû nêvênenîme. Şima se kenê, şima çi hal der, ma kî rind îme. Xo rê fetelîme, ca ve ca fetelîme. Rind kenê, rind kenê. Ameyme dewa sima, ameyme Kayserî, dewunê Kayserî de fetelîme. Naca ra şima şonê kotî? Ma tika ra. He, nîye, hona Kayserî de fetelîme, hona raa ma esta. He, namê to çik o dayê? Namê mi Gulzar o. Gulzar a. He. Dayê, se kena, çi esto, çi çin o? Weşîya, rindîya, rehetîya, qurban îşte xo da domanî bî girsî. Her kes îşê xo do, tornî zewecîyayî, kal pîrikî mendî îşte, kal mi nêweş o, ez xo rê qatî ke. Çikê xo esto? Ya îşte bu azerî bi, azerî mi nedir? Nêweş, qofka, qofka, he, yanî sor xo ra. Haq şifa xêrê ci do. Şifa xêrê ci do, ci rê hem vana. Razî bo şima ra. Nika dayê, sata virêne to manî wendêne. Ala rê ma rê cuyê buwane, wara dime tebe qesey bikerîme. Şu dağlarda olmasaydı, karlı dağlar olmasaydı, mor çiçekler solmasaydı, ölüm Allah'ın emri, kurban ayrılık da olmasaydı. Ne yapayım? Zof zanon ama işte bu anda. Zor a, hena ma, qurvetîye zor a. Ben yanıyorum, ben yanıyorum. Gökte buluta dönüyorum. Arıyorum seni bir yerde bulamıyorum. Kardeş kurban, adı İbrahim'di kardeşimin. Ablamın adı Elif'ti. Namê waa mi Elif bî. Se vî? Be kul merdî. Kes nêmend. Nêweşîye ra? He, jû kanser bî, jû kî kalp de bî, hemen şî. Sarê sima wes o. Aya ke mendî, Haq dua ve dîne nêkero. Canê şima weş bo qurban, canê şima weş bo. Îşte se bikîm, nêzanîm. Derdê dîna nîyarê, dayê. Derdê dîna nêqedînê, se vajîme, kamê se vajîme. Dîna nêqedînê, nêqedînê, talaşa nêqedîno, dîna tatlı weş a, qe dest to ci ra nêbeno. Îşte to hata ke weş a, to bikêr borê. Hêno? Hêno, hêno. Hênîno. Anaca kam na dîna de nêfetîlya, na dew de kam nêfetîlya? Ku kam esto? Kam ame, kam şî nika? Destêne ame naca. Beno nika pir bo naca tay bike, kay kerê, tay vacê, tay biberbê, se beno? Rind beno, hêno? Rind, rind vana, rind vana. Ez kî van ke îşte dîna hêna. Zaf ca de mi va, mi va ke dîna Sultan Silêmanî nêmend. Nêmend. Oo. Pede, pede xatir biwajîne dayê. He, qurban. Kamê selamûnê xo rusnena, birusne. Selam, kulnur selam. Hatice'me, Gülizar'ıma, halıma, Süleyman'ıma bakarsa selam, onu telefon çekmiş. O da Burhaniye'de benim oğlum. O da yok, o rind het şima ra kul. He. Pêrune rê ma tika ra selamê xo rusna. Selam, selamê xo rusna. De xatir ve to dayê. Hadi, xatir ve to. Hadi, hadi xatir ve to. Sağ olun, var olun. Allah razı olsun.